Уӕ хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн баххуыс кӕныны хъуыддӕгтӕм бирӕ мадзӕлттӕ ахӕссӕн и. Паддзахад куы иу уынаффӕ рахӕссы, куы иннӕ. Фӕлӕ мӕгуырты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2002 азы нӕ бӕстӕйы мӕгуыртӕ уыдысты 18 милуаны бӕрц. Паддзахадон статистикон службӕ нын куыд амоны, афтӕмӕй фӕстаг дыууӕ азы сӕ нымӕц фӕци ӕрмӕст 1% къаддӕр. 2030 азмӕ та Уӕрӕсейы сӕ бӕрц хъуамӕ фӕуа 6% къаддӕр. Ирыстоны уыцы хъуыддагыл куыд кусынц, ууыл дзурдзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Не ргом ма аздахдзыстӕм Къора-Урсдонмӕ. Хъӕуы ис ӕртӕ кувӕндоны ӕмӕ сӕм базилыны охыл йӕ удӕй арт цӕгъды хъӕуӕй рацӕуӕг ацӕргӕ адӕймаг. Уыдон стай изӕр цӕуыл дзурдзыстӕм, уыцы хабӕрттӕ. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм дыууӕ мӕйы размӕ цӕуыл ныхас кодтам, уымӕй. Ӕвддӕсӕм июны нӕм рацыди ӕрмӕг Ӕрыдоны районы Фыййаджы былмӕ Рассветы хъӕуы дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Уӕд нын администрацийы бамбарын кодтой, хъӕутӕм дон цыди Фыййаджы былы цы дыууӕ донцъирӕны уыди, уырдыгӕй. Рассветы донцъирӕн рагӕй дӕр нал кусы. Ацы аз та нал скуыста Фыййаджы былы донцъирӕнтӕй иу, афтӕмӕй дыууӕ хъӕуӕн кусы иу аппарат. Балӕудысты сӕ сыгъдӕг кӕныныл. Администрацийы, стӕй адӕмы зӕрдӕ дӕр лӕууыди ууыл, ӕмӕ сӕ куы ссыгъдӕг кӕной, уӕд дон парахатӕй ацӕудзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ хъуыддаг афтӕ нӕ рауад. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Ӕгкацаты Людмилӕ ӕрмӕджы. Фыййаджы былымӕ Рассветы хъӕу ӕнӕдонӕй дзӕвгар рӕстӕг сты. Адӕм къуылымпытӕ ӕййафынц уалдзӕгӕй нырмӕ. Уӕлӕсыхы нӕй рагӕй. Уым дон мӕнӕ сӕхи ныхсой, уый дӕр сӕм нӕй. Фӕлӕ махмӕ уыди. Фӕлӕ ӕрмӕнӕг къуыри. Мӕнмӕ гӕсгӕ къуыри. Хиод дӕр мӕнӕ цӕмӕй тӕвддон ракӕла, уый тыххӕй дзы ӕлхъывдад далимӕ не скусы. Ацы ӕрмӕджытӕ июны систам. Ӕмӕ нын уӕд районы зӕрдӕ бавӕрдтой ӕппынфылдӕр хъуыддаг дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ кӕй сраст уыдзӕн, уымӕй. Йе афтӕ куы зӕгъон, мӕ районы администраци нӕ архайы, уӕд уый уыдзӕн исгӕдӕн хӕс. Архайынц. Фӕлӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сӕ авналӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц не хӕссынц. Дон нӕ фаг кӕны. Иуӕй хатт вообще дӕр нӕ фӕцӕуы, стӕй дон нозынмӕ, афтӕ нӕ бар цӕуы ӕмӕ нозынмӕ дӕр нӕ бӕззы. Фиаджы был ис ӕртӕ скважинӕйы. Ӕмӕ дзы иу скважинӕ чи у, уый слам ис, йӕ доны хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй районы хицауад ӕмӕ Министерство жилищно-коммунального хозяйства сбӕрӕг кодтой специализированный организаци, кӕцы скӕндзӕни уыцы куысттӕ ӕмӕ доны фарст алыг кӕндзӕнис. Ӕмӕ къуырийы кӕронмӕ дон хъӕуы цӕрджытӕм фӕзындзӕни. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы интервью истам июны астӕу. Абон у цыппӕрӕм август, фӕлӕ фарст лыггонд нӕма ӕрцыд. Хъуыддаг размӕ цӕуылнӕ цӕуы, уымӕй та ногӕй районы администрацийы минӕвӕртты бафарстам. Куыд нын загътой, афтӕмӕй донцъирӕнтӕ ссыгъдӕг кӕныныл куыст цыди ӕппыныдзухдӕр, фӕлӕ дзы раргом сты ӕндӕр къуылымпыдзинӕдтӕ. Специалистты ӕрбахуыдтам ӕмӕ куы сбӕрӕг кодтам доны хӕтӕлтӕм дон нӕ цӕуы, скважинӕ дон нӕ цъиры, уӕд сбӕрӕг кодтой специалисттӕ, дон фаг кӕй нӕй, стӕй сыгъдӕг кӕнинаг кӕй у, уыцы хъуыддаг. Куыд ӕркастысты, кӕй ӕрбахуыдтам, уыцы адӕм, уымӕ гӕсгӕ зӕгъынц афтӕ, ног скважинӕ куы нӕ скъахӕм, уӕд уым дон мах зӕронд скважинӕйы нал сисдзыстӕм, зӕгъгӕ. Районы администрацийӕн ацы хъуыддаг йӕхи тыхтӕй йӕ бон алыг кӕнын нӕу. Бахъуыди сӕ нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады ӕххуыс. Уӕдӕ министры дуар дӕр бахостам. Мы попробовали реанимировать, но не получилось. Мах бацархайдтам дыууӕ цъайы ногӕй скусын кӕныныл, фӕлӕ сӕ пайда нал ис. Фӕндзай азтӕй сыл фылдӕр цӕуы. Нӕ республикӕйы разамонӕг уынаффӕ рахаста, цӕмӕй уал Рассветы донцъирӕны цур цъай скъахой. Уыцы хӕрдзтӕн ӕхца радих кӕныны тыххӕй бардзырд цӕттӕ у. Цъайы арф уыдзӕн 200-210 метры. Кусыныл ӕнцон нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ зӕхх зынкъахӕн у. Хъуамӕ йӕ дыууӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ фӕуӕм, фӕлӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй куыст фӕцырддӕр уа, ууыл. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ хъӕутӕм дон дӕттынц 1500 кубометры. Бӕрнон адӕймӕгтӕ йӕ ӕмбарынц, ӕрдзон хӕзнайы ацы бӕрц фаг нӕу. Уӕлдайдӕр та тӕвд рӕстӕджы. Дон кӕмӕ нӕй, уыдонӕн ӕй ласынц машинӕйы. Хицауад цӕрджытӕй куры, цӕмӕй уавӕрӕн бабыхсой. Министрады специалисттӕ архайдзысты, цӕмӕй куыстытӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ раздӕр фӕуой, ууыл. Ӕгкацаты Людмила, Козаты Заур, Бититы Давид, Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕ-йӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыдон уал доны хабӕрттӕ, доны хабӕрттӕ уал уыдысты дон Рассветмӕ Фыййаджы былӕй. Ерманӕн цӕрджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй сӕ тыхсын кӕны ноджыдӕр ма иу фарст. Хъӕуы арӕх ахуыссын вӕййы цырагъ. Уый та цӕмӕн афтӕ у, уый уымӕй дӕр бафарстам Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгы ӕмӕ нын цы загъта, уымӕ байхъусӕм хорзӕхӕй. Мах иумӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтам Россетиимӕ ӕмӕ нын загътой афтӕ, бирӕ рӕтты ивынц телтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахуыссын кӕнынц. Ӕмӕ ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты уазалгӕнӕнтӕ иннӕ кусӕнгӕрзтӕ ма басудзой, уый тыххӕй цӕмӕй рагацау дзурой ӕмӕ сын хъӕуы Сельсоветы фӕрцы фехъусын кӕнӕм, иуыл баныхас кодтам, ардыгӕй фӕстӕмӕ иуыл архайдзыстӕм, цӕмӕй уыдон дӕр ӕй зоной рагацау, мӕнӕн нӕ уыдзӕн токмӕ сӕраппарой. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ цӕст Фыййаджы былы ӕмӕ Рассветы хъӕуы уавӕрмӕ дардзыстӕм дарддӕр дӕр. Донцухӕн ныббыхсын зын у, уӕвгӕ цардархайды ӕппӕт къабӕзты дӕр ӕнаиппӕй хъуамӕ кусой. Уый бафӕзминаг ӕхсӕнады ӕууӕл у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Махӕн нырма бирӕ къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ныр ӕрныхас кӕндзыстӕм уыцы къахдзӕфтӕй иуыл. Куыд загътам, афтӕмӕй Ирыстоны кусы федералон программӕ мӕгуырты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй. 2010 азӕй нырмӕ йыл архайынц. Нӕ республикӕйы хъӕуты ӕххуысхъуаг бинонтӕ сты цӕрджытӕн сӕ 27%. 2030 азмӕ хъуамӕ фӕуой дыууӕ хатты къаддӕр. Программӕйы куыстыл ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕйы разамонӕг Дыгъуызты Роксанӕимӕ ӕмӕ программӕйы архайӕг Деметы Ибрагимимӕ. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз, Люда. Уый изӕр хорз. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн гӕнӕн ис, мом цавӕрдӕр фарст сӕвзӕра, уӕд та вообще дзурут нӕ студийы телефонмӕ. Дзуаппытӕ уын ратдзысты, мӕнӕ ныртӕккӕ цы бӕрнон адӕймаджы ӕрбакодтам, уыдон. Роксана, ӕвӕццӕгӕн, дӕу афӕрсдзынӕн ӕппӕты фыццаг, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй ацы программӕйы бацархайай, уый тыххӕй хъуамӕ ды нымад цӕуай ӕххуысхъуаг бинонтыл, нӕ? Чи цӕуы нымад йӕ уыцы ӕххуысхъуаг бинонтыл кӕнӕ та адӕймагыл гӕнӕн ис ӕмӕ? Ӕххуысхъуаг бинонтыл кӕнӕ адӕймагыл нымад цӕуынц ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕн сӕ фӕцӕрыны минимум у республикӕйы фидаргонд фӕцӕрыны минимумӕй ныллӕгдӕр. Ӕмӕ уыцы гӕххӕтт сӕм куы уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ бацархайой программӕйы. Еркӕд нӕ рӕдийын, уӕд уыцы нымӕц ныртӕккӕ махмӕ 11-12 мины у. Афтӕ нӕ уыди? Нӕ уый рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ аивы, фӕлӕ. Аивы алы алы аз алыхуызон. Чи рацӕуы уыцы категорийӕ, чи та ногӕй, зӕгъӕм, йӕ куыстӕй рацӕуы кӕнӕ йӕ царды уавӕртӕ февзӕрдӕр вӕййынц ӕмӕ бахауы уыцы категоримӕ, уыцы нымӕц алы мӕй дӕр, алы хатт дӕр фӕивы. Фӕлӕ ӕхсӕз мӕй иу хаттӕй снысан кӕнынц ногӕй, ома мӕй фӕцӕрыны фаг цы бӕрц снысан кӕнынц хицауад, уыцы нымӕцӕй къаддӕр куы уа, цы ӕфтиӕгтӕ дӕм цӕуынц, мызд уа, кӕнӕ та ӕндӕр цавӕрдӕр ӕфтиӕгтӕ, официалон ӕгъдауӕй нӕ, ма уымӕй дын къаддӕр куы уа, уӕд ды дӕ баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм адӕймагыл нымад. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы аз цал адӕймагӕн баххуыс кодтат кӕнӕ та кӕндзыстут пъланмӕ гӕсгӕ? Ацы аз 2022 азы социалон контракт бафыстой 1755 контракты. Мӕнӕ пъланмӕ гӕсгӕ та хъуамӕ бафыссой 1905 контракты. Ома дыууӕ минмӕ ввахс. Уый у фароны нымӕцӕй фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм базыдтой социалон контракты тыххӕй, кӕрӕдзимӕ чи кӕмӕн йӕ зонгӕ, кӕмӕн йӕ сыхаг бацархайдта уыцы программӕйыл ӕмӕ цӕуынц ӕмӕ сӕ фӕнды кусын. Ермана цы 1755 адӕймаджы кой скодтай, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕхца лӕвӕрд ӕрцыди ныридӕгӕн? Социалон контракт чи бафыссы, межведомственный къамис кӕй хонынц, уый чи ахизы, уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕнынц. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сты алыхуызон, уымӕн ӕмӕ ӕххуыс цӕуы цыппар мадзалы руаджы. Цыппар. У. Фыццаг у индивидуалон амалгӕнӕг кӕнӕ хи кусӕг, мӕнӕ самозанятый кӕй фӕхонынц, уыдон. Уыдонӕн дӕттынц 205 мины. Иннӕ хай у ӕххуысадон хӕдзарады куыст. Мӕнӕ личное подсобное хозяйство кӕй фӕхонынц, уый уыдонӕн 100 мины бӕрц ӕххуыс кӕнынц. Ис ма дзы ӕртыккаг хай, уый у куыстагурыны мадзал, ома адӕймаг ӕртӕ мӕйы исы фӕцӕрыны минимумы бӕрц. Уӕдмӕ йын агурынц куыст, ссарынц ӕмӕ уыцы куыст куы ссарынц, уӕд иу мӕй ма йын фидынц, мӕнӕ куыд ӕххуыс. Ныр уыцы куыст дӕр министрад фӕагуры ӕви адӕмӕн куысты бынӕттӕ ифтонг кӕныны комитет? Уыдонимӕ иумӕ. Иумӕ кусут? О, иумӕ кусӕм. Стӕй ма дзы ис ахӕм цыппӕрӕм мадзал. Уый у, мах ӕй хонӕм ӕндӕр мадзӕлттӕ. Ома, царды зын уавӕры чи бахауд, уыцы адӕмӕн ӕххуыс. Уый у ӕхсӕз фӕцӕрыны минимумы бӕрц. Ӕхсӕз? Ӕхсӕз фӕцӕрыны минимумы бӕрц ӕхца. Ома, ӕхсӕз мӕйы цӕмӕй фӕцӕра, уыцы ӕхца-иу дӕр ӕрбамбырд кӕнын? Уыцы лӕвӕрд ракӕнӕм. Ма уыцы мадзӕлттӕм гӕсгӕ адӕм кусынц кӕй цы фӕнды, уый равзары ӕмӕ сӕ бинонты царды уавӕртӕ сӕ фӕнды фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ Роксана, уый ма дзы ивдзинӕдтӕ дӕр хаст ӕрцыдысты программӕмӕ, ууыл аныхас кӕндзыстӕм гыццыл фӕстӕдӕр. Ныр уал мӕ фӕрсы фӕнды Ибрагимы афӕрсын. Ибрагим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн дӕ мызд кӕнӕ дӕ ӕфтиӕгтӕ уыдысты фӕцӕрыны бӕрцӕй къаддӕр? Цӕмӕ дӕ бафӕндыди ацы программӕйы бацархайын? Ӕндӕр дзырдӕй. Мӕнӕ цӕмӕй сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕнонмӕ мӕм фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодта. Хъуыди мӕ гончарный круг балхӕнын, что дурынтӕ фыцӕн пец. Мӕм фӕкастысты уымӕй, алцыдӕр мын балхӕдтой, лыг дӕр ну, формӕтӕй дӕр фӕкастысты ӕмӕ цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд дӕр ахуыр кӕнон, лепиткӕн дӕр, что. Ӕппӕт фыццаг уал ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзыстӕм, ды дӕ скульптор, бирӕтӕ дӕ зонынц, фӕлӕ гӕнӕн и чидӕр нӕ зоны, Деметы Ибрагим у нӕ республикӕйы скульптор. Мӕнӕ дӕ цуры нын цы куыстытӕ ӕрбахастай, уыдон дӕр афтӕ ӕрывӕрӕм ӕмӕ сӕ бавдисӕм. Уыдон сты, дӕ программӕйӕ кӕй бакуыстай, цы куыстытӕ сты, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон раздӕр скодтай. Раздӕр сӕ скодтай. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Уӕддӕр дӕ афтӕ зӕгъыс, фӕндыди мӕ мӕнӕ дзаумӕттӕ мӕ скульптурӕтӕ кӕнынӕн сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ машинӕтӕ, аппаратурӕ чи хуыйны, ахӕм балхӕнын. Ӕмӕ уымӕй размӕ дын ӕхца фаг нӕ кодта, мызд гыццыл истай ӕви куыд рауади? Мызд нӕ истон, фӕлӕ ну, куыст нӕ вӕййы арӕх. Афтӕ куы нӕ агурай дӕхӕдӕг, уӕд никӕцӕй хуыз. Иу дзырдӕй хынцфарстӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ сӕм цы справкӕ ӕрбахастай ӕвдисӕн дӕр, Роксана афтӕ зӕгъы, фӕцӕрыны бӕрцӕй къаддӕр куы уа, уӕд дын ратдзысты бар программӕйы бацархайынӕн. Мӕ уыцы справкӕйы дӕуӕн цавӕр нымӕц фыст уыди, цавӕр бӕрц фыст дын дзы уыди? Махӕн нӕ куыст афтӕ у, дӕхӕдӕг куы ныссарай куыст, уӕд ну афтӕ никуы кӕнӕм. А, официалон ӕгъдауӕй дын дзы ӕппындӕр ницы фыст уыди, ома афтӕ зӕгъын дӕр имӕ мызд нӕ истай. Бамбӕрстон, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, ахуыр кӕнын дӕ фӕндыди сывӕллӕтты. Дӕ программӕмӕ уый бахастай, мӕнӕ мӕ фӕнды сывӕллӕтты сахуыр кӕнын. Уый дзы ныффыстай? Ӕмӕ ныр дӕ уавӕр куыд у? Мын ӕрбайгом кодтон мӕ. Ну, сабыргай мӕм сӕм байдтой адӕм дӕр. Кӕцы ранӕй байгом кодтай? Шмулевичы один. Ага. Мын ис ӕрмадзмӕ уым фӕрхайн. Нау та бирӕгъзӕнггаг лӕппу дӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй фӕцӕуыс ардӕм? Алы бон дӕр? Уым дӕр мӕ фӕнды саразын мӕнӕ уарзтӕ дӕр нӕм ссӕуы Уӕрӕсейы дӕр мӕ. Уым дӕр цӕмӕй саразон истытӕ адӕймаг цӕмӕй кӕм архайа. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ацы программӕмӕ дӕхи куы цӕттӕ кодтай, уӕд дзы бирӕ цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнын хъуыди? Ну, уыйас уым дӕр мын фӕкаст Алагиры администраци. Ну, бузныг зӕгъдзынӕн Бутаты Асланӕн фӕкасти уый дӕр, что министерство Ома гӕххӕттытӕ сымбырд кӕныны тыххӕй. Цас рӕстӕгмӕ, цас ӕмгъуыдмӕ дын радтой ӕхца, стӕй дын сӕ дӕхи къухмӕ радтой? Ну, дыууӕ мӕйы рӕстӕгмӕ, афтӕ. Мӕйы мгъуыдмӕ дын ӕхца радтой. Йӕ бӕрц цас уыди, зӕгъӕн ӕй? 205 000 сомы. 205 000 сомы. Йер дын уый куыд фӕрогдӕр кодта дӕ къух, стӕй дӕ цардыл, сӕйраджыдӕр, дӕ цардыл куыд фӕзынди уыцы хъуыддаг, уыцы хца дын кӕй радтой, уый? Ну, кӕмдӕр мын фенцондӕр и, уый тыххӕй ну, мӕ хъуыдытӕ кӕй йед кӕнын. Дӕ фӕндтӕ? Стон мӕ куысты дӕр фылдӕр уындзысты, адӕм дӕр стод. Ну, уый тыххӕй уымӕ. Фылдӕр архайын уым. Ныртӕккӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ Роксанӕ куыд загъта, афтӕмӕй алыхуызон мадзӕлттӕ мӕ хӕйттӕй арӕзт цӕуы программӕ. Ер мӕнӕ Ибрагим архайы сфӕлдыстадыл. Науи та программӕ йӕхӕдӕг райдыдта хъуыдымӕ кӕнӕм Рахизфарс районы фос лӕвӕрдтой адӕмӕн еумӕй. Алыхуызон хӕйттӕй ӕмӕ къабӕзтӕй арӕзт цӕуы. Мӕ ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ, уый та систам Дигорайы. Цавӕр куыст равзӕрстой программӕйы архайджытӕ ӕмӕ цавӕр къабазыл кусынц, уый бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ Касаты Людӕйы ӕрмӕгӕй фендзыстӕм. Нӕ республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон ӕмӕ 2000 дыккӕгӕм азы фыццаг ӕмбис нӕ республикӕйы цӕрджытимӕ сарӕзтой 2370 социалон бадзырды. Социалон ӕххуысы бындурыл ӕхцатӕ радих кодтой 7912 адӕймагӕн. Ӕмӕ бирӕтӕн фадат фӕци хи чысыл куыстуӕттӕ байгом кӕнынӕн. Уыдонимӕ сты Дигорайы цӕрӕг Джиоты Вадимы бинонтӕ дӕр. Адӕм дзурдтонцӕ, мӕн программитӕ, мӕн ес помощьтӕ, ма мӕ фӕндадтӕй мӕнӕ обратиться скӕнон ӕз дӕр ма цӕмӕй мӕнӕн дӕр мӕ куст кӕнон, райдайон мӕнӕ архайун. Джиоты Вадим ӕмӕ йӕ бинойнаг Эммӕ удуӕлдай фӕллой кӕнынц сӕ чысыл фермерон хӕдзарады. Социалон программӕмӕ гӕсгӕ сын 100 000 сомы куы радих кодтой, уӕд балхӕдтой дуцгӕ хъуг. Ныр сӕм ис фондз сӕры. Дарынц сӕ сыгъдӕг скъӕты. Бауагътой йӕм дон, балхӕдтой дуцӕн аппарат. Хӕдзарады архайдмӕ иудадзыг йӕ хъус дары фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Алли мӕй дӕр мах цудан отчет кодтан, ци выход нӕмӕ цӕйбӕрцӕ удой нӕмӕ ӕхсир дӕр ма алли мӕй дӕр син отчет кодтан. Бинонтӕ сӕ фосмӕ зӕрдиагӕй зилынц, уӕлдайдӕр та сӕ чысыл родтӕм. Бон дыууӕ хатты сын сӕвӕдӕгӕй ӕхсыр дарынц. Ӕрвылбон дӕр алы хъугӕй ӕхсыр ӕркӕнынц 10-12 литры. Гъог ку балхӕдтан, уӕд ӕхсир дӕр, ӕхсир дӕр нӕмӕ чихт кӕнӕн, ма уӕйӕ кӕнӕн. Ма дзиомӕн кӕйддӕр капектӕ, капектӕ ӕнхус нин кӕнуй е дӕр. Нормально никидӕр помощьтӕ ку айдод. Фосӕн афойнадыл фӕхъӕуы хъӕбӕрхор, хос ӕмӕ цъата самал кӕнын. Уый дӕр ныртӕккӕ бынтон ӕнцон нӕу. 800 сомы аргъ хъӕбӕрхоры голлаг хъуццытӕн вӕййы ӕрмӕстдӕр фондз боны фаг. Райсомы ӕхсӕз сахатыл мах ӕвдисӕнтӕ фестӕм, Джиоты кӕстӕр фырт Сау, Маша, Настя, Гулаша ӕмӕ Милкӕйы хизӕнуатмӕ куыд фӕцӕйтардта, уымӕн. Изӕры авд сахатмӕ хъуццытӕ вӕййынц хъӕуккаг хъомгӕсы ӕвджид. Бинонтӕм ма ис сӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕныны фӕнд дӕр. Бӕргӕ мӕ еу минкъий ма мӕ фӕккӕсиайонцӕ, мӕ фӕндуй никкидӕр развиваться кӕнун мӕ фӕндуй, ма бунӕттӕ мӕмӕ ес. Фӕллой царды бындур у. Ахӕм хъуыдыйыл фидарӕй хӕст сты Джиотӕ дӕр. Ацы социалон программӕ та ма сын уӕлдай фадат радта сӕ цард фӕрогдӕр кӕнынӕн. Касаты Людмила Козаты зал сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕ-йӕн. Уыдон та уын Дигорайы Джиоты бинонты хабӕрттӕ. Уӕвгӕ, нӕ ӕрмӕгмӕ цы нӕ бахастам, уыдон та уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ сты ӕмӕ ӕхцатӕ сӕ къухы бафтыдысты дыууӕ мӕйы мгъуыдмӕ. Ӕмӕ науйӕ загътой, 100 000 сомы сын радтой, стӕй ма сын ӕртӕ хъуджы та тагъд, ӕртӕ хъугӕн тагъд рӕуӕдтӕ фӕзындзӕни. Уыцы ӕхсызгон хабар дӕр ма зонӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Роксана, мӕнӕ баххуыс сын кодтат ацы бинонтӕн, нӕ? Дарддӕр сӕ цард куыд цӕуы, сӕ хъуыддӕгтӕ куыд цӕуынц, уыдонмӕ сымах уӕ цӕст фӕдарут? Фӕдарӕм ма, нӕ бон куыд у, уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ мах кусӕм иннӕ министрадтимӕ, зӕгъӕм, хъӕууонхӕдзарадон министрадимӕ, кусӕм мӕнӕ центр «Мой бизнес» кӕй хонынц, уыимӕ. Ӕмӕ уыцы адӕммӕ сӕ фӕллой кӕмӕн уӕрӕхдӕр кӕй фӕнды уӕрӕхдӕр скӕнын, уыдоны фарстатӕм иу ӕркӕсӕм ӕмӕ сын нӕ бон цы у, уымӕй баххуыс кӕнӕм. Ну та Джиоты Ирасы программӕйыл куыд кусын, куыд архайынц? Тынг ӕнтыстджынӕй архайынц, кӕнынц цыхт, кӕнынц ӕхсыр, уӕй кӕнынц ӕхсыр. Стӕй, куыд федтам, афтӕмӕй сты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм кусынц ӕмӕ сӕ бинонты уавӕр хуыздӕр кӕны. Нӕ уый се ппӕты нӕ федтам, хистӕр лӕппуйы равдыстой, се ппӕты сӕ нӕ федтам. Ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм бинонтӕ сты хорз дӕнцӕг Ирыстоны адӕмӕн, ӕмӕ ӕхсызгон у, ахӕм дзӕбӕх бинонтӕ кӕй, куыдӕй зӕгъон, сӕ царды уавӕры кӕй не сразы сты, фӕлӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕна. Роксана, афтӕ зӕгъыс, уыдон хорз дӕнцӕг сты, нӕ? Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уӕ программӕйы чи бацархайы, фӕлӕ бафӕзминаг чи нӕу, ахӕмтӕ дӕр дзы вӕййы? Хъыгагӕн вӕййы, фӕлӕ уыдон сты ӕппӕт социалон контракттӕй 1%. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, йӕ тыхтӕ куыд ӕй зӕгъон, уыйас нӕ разындысты. Уыйас нӕ разындысты. Мӕ тыхтӕ цы хоныс, хуыскъ астӕу вӕййынц, кусын нӕ уарзынц ӕви куыд, цӕимӕ баст у? Дзӕбӕх нӕ хъуыды кодта йӕ хъуыддагыл, кӕнӕ йӕ нал фӕнды уыцы хъуыддаг кӕнын, ӕмӕ уый у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕр дӕнцӕг. Ӕмӕ уыцы адӕмимӕ, хъыгагӕн, нӕ социалон контракт лыггонд ӕрцӕуы, ӕмӕ чи йӕхӕдӕг уыцы хцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ радтой. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕн зӕгъын фӕнды, цӕмӕй адӕм кӕй фӕнды социалон контракт бафыссын, уый хъуамӕ лӕмбынӕг ахъуыды кӕна, цы куыст кӕны, уарзы, нӕ уарзы уыцы куыст кӕнын. Йӕ тыхтӕ дӕр хъуамӕ зона, цас йӕ къух куыд амоны, куыд кусдзӕни, стӕй чи ныххуыс кӕндзӕн, зӕгъӕм, йӕ бинонтӕй. Ӕмӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕна, уӕд ын комплексон лӕггӕдты центры дӕр баххуыс кӕндзысты йӕ гӕххӕттӕ ӕмбырд кӕнынӕн, бизнес-план скӕнынӕн ӕмӕ райдайдзӕнис кусын. Нӕ программӕтӕй иуы ныхас кодтам Заманхъулы цӕрӕг Таутиаты Таймуразыл. Нӕлгоймагӕн йе нӕниздзинад хъыгдард у, фӕлӕ уӕддӕр кӕны цӕхӕрадоны мӕ хӕдзары куыстытӕ. Уый нӕ фӕлӕ ма уӕрццытӕ дарын дӕр райдыдта. Мӕргъты бабирӕ кодта фӕллойимӕ социалон фӕдзӕхстады министрады программӕйы фӕрцы. Мӕнӕ абон цы программӕйы кой кӕнӕм, уый фӕрцы. Ныртӕккӕ уын уыцы рмӕгӕй скъуыддзаг равдисдзыстӕм, цӕмӕн, уый бамбардзыстут ӕмӕ йыл дарддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Та вообще Ныртӕккӕ Таймуразӕн йӕ уӕрццытӕ дыууӕсӕдӕйы фылдӕр сты. Ӕфтауын дӕр райдыдтой, фӕлӕ тынг тыхсы, кӕмӕн сӕ уӕй кӕна, уый нӕй. Мӕнӕ сбыц куы уаид, афтӕ уӕд ӕнцондӕр уаид. Кӕмдӕр сӕ исынц, фӕлӕ асламӕй сӕ исынц. Ерӕй кӕдӕм дӕттын, нӕ уым мӕнӕ ӕрбахатыр кӕнут. Зӕронд ус бады, нӕ? Мӕ дыууӕ мӕн ратт, мӕ уый та комкоммӕ уӕд ӕнцондӕр уаид. Мод инкубатор балхӕнин, брудер балхӕнин, мӕнӕ операционный машинӕ ӕнцондӕр куыд архайынмӕ. Уӕвгӕ, Роксана, иу гыццыл бавнӕлдтай Ерасы ныхасмӕ ацы темӕмӕ, фӕлӕ хӕрзӕрӕджы уыди ацы ӕрмӕг махӕн нӕ программӕйы фӕлгӕты. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, фӕндид ма мӕ дарддӕр дӕр цӕттӕ дӕн кусынмӕ ӕмӕ хӕдзарад уӕрӕх кӕнынмӕ, фӕлӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йын йӕ мӕргъты дзидза дӕр, стӕй ӕйчытӕ дӕр исчи ӕлхӕна, уыцы гӕнӕн та йын нӕй. Уӕ программӕйы уыцы хъуыддаг кӕнӕ уыцы хай нысангонд ӕрцыди, цӕмӕй ӕххуыс кӕна дарддӕр дӕр мӕнӕ ахӕм адӕмӕн? Уыцы хай вӕййы фыст бизнес-планы фыццаджыдӕр, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ адӕймаг куса ӕрмӕст канд ӕххуыс райсын ӕмӕ хъуг балхӕнын нӕ, фӕлӕ дарддӕр цӕй тыххӕй ӕлхӕны, ома ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсыны мадзӕлттӕ куыд кӕндзӕнис, уый дӕр фыст ис бизнес-планы. Ма сын дарддӕр цы кӕндзӕн, уый дӕр? Уый фыст у бизнес-планы, фӕлӕ мӕнӕ ныр хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ иумӕ кусӕм ахӕм фарстайыл, цӕмӕй уыцы уӕй кӕныны проблемӕ ӕххуыс, ну, баххуыс сын кӕнӕм уыцы уӕй кӕныны проблемӕйы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг конд куы рцӕуа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр фехъусын кӕндзыстӕм. Исты мадзӕлттӕ ссардзыстӕм, цӕмӕй сын сӕ къух фӕрӕуӕгдӕр кӕнӕм. Ма уыд афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ гӕнӕн и Таймуразӕн йӕ бизнес-планы уыцы хъуыддаг фыст не рцыди. Хъуамӕ уа, гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уӕд къамис нӕ рацӕудзӕнис. Уыцы хъуыддаг фыст куы нӕ уа, уӕд межведомственный къамис кӕй хонӕм, уый ӕркӕсдзӕнис ӕмӕ уый ӕххӕст бизнес-план кӕй нӕу, уый фендзӕнис ӕмӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъуыддаг конд не рцӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг, зӕгъӕм, исты куы кӕна, уӕд хъуамӕ зона, дарддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы фӕрцы райсдзӕнис, куыд уӕй кӕндзӕнис. Уымӕн ӕмӕ программӕйы нысан у ӕххуысхъуаг адӕймаджы кӕнӕ бинонты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Уыцы нысан хъуамӕ уа ӕххӕстгонд. Ермӕ фӕнды уӕд Ибрагимы афӕрсын та. Ӕрдӕбон мын ӕй уӕддӕр кӕронмӕ нӕ загътай, бынтон хорз ӕй нӕ бамбӕрстон. Мын ацы программӕйы куы бацархайдтай, уӕд дын уый дӕ бинонты уавӕр цас фӕхуыздӕр кодта, куыд фӕхуыздӕр кодта? Ну, уый загътай, балхӕдтон мӕнӕ цыма рымӕджытӕ мӕ хъуыди уыдон, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕ къух фӕрогдӕр и, уыцы хъуыддӕгтӕ мӕ фӕнды базонын. Байдыдтон архайынмӕ. Гыццыл фӕбӕрӕгдӕр ис, фӕхуыздӕр и. Мӕ куыстытӕ дӕр фӕфылдӕр сты мӕ сӕ адӕм дӕр уындзысты мӕ сӕ лхӕнгӕ дӕр кӕндзысты. Ӕмӕ дын куыд фӕхуыздӕр и, иугӕр дын сӕ адӕм, афтӕ зӕгъ, сӕ адӕм дӕр сӕ уындзысты, ома ӕлхӕнгӕ дӕр сӕ кӕндзысты, нырма сӕ нӕма ӕлхӕнынц? Ну, нырма сӕ нӕма бавдыстон се ппӕт. Нырма сӕ кӕнын материалмӕ, цӕмӕй материалӕй уой, пластилинӕй мын сты. Мӕ сӕ уыдисын байдайдзынӕн, цӕмӕй сӕ уыной. Программӕйы фӕрӕзтӕ кӕд райстай, цас рацыд уӕдӕй абонмӕ? Апрелмӕ. Ну, дзӕвгар рацыди уӕдӕй абонмӕ дӕр. Уӕвгӕ, уый бирӕ дӕр у, гыццыл дӕр у, цӕмӕй афтӕ зӕгъай, мӕнӕ мӕ куыстыл цыдӕр фӕзынди, мӕ хӕдын райдыдта. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, уӕй кӕнын дӕр райдайдзынӕн, иннӕмӕй та афтӕ зӕгъыс, фӕбӕрӕг мыл и. Куыд фӕбӕрӕг и, кӕд ӕмӕ нырма бӕлвырд дӕ Мӕ куыстӕ фӕфылдӕр сты мӕ. Куыстытӕ дӕм куы уыд, сӕ уже ну, дичӕн дӕр сӕ ис, мӕ сӕ хӕнгӕ дӕр бакӕндзысты. Программӕйы сӕйраг нысан у, Роксана дӕр ӕй куы зӕгъы, цӕмӕй уӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, ӕхцайы у материалон бындур фӕхуыздӕр уа. Дӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ фӕхуыздӕр и? О, фӕхуыздӕр и, бирӕ фӕхуыздӕр. Пайда дзы исыс дӕ скульптурӕтӕй, цы ӕрмӕджытӕ кӕныс, уыдонӕй? Ну, ма дзы нӕма байдтон, исын фӕлӕ. Фӕлӕ фӕхуыздӕр и уӕддӕр. Роксана цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыс? Нырма хатдзӕгтӕ кӕнын нӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕ рацыди. Иу аз ӕмӕ цалдӕр мӕй хъуамӕ рацӕуа, цӕмӕй хатдзӕгтӕ скӕнын нӕ бон бауа, уымӕн ӕмӕ уыцы аз бӕрц мах, нӕ министрад, комплексон лӕггӕдты центр контроль кӕнынц, адӕм куыд кусынц ӕмӕ ӕххуыс сын кӕнынц исты фарстатӕй. Фӕлӕ ӕппӕт хатдзӕгтӕ сӕ уавӕр фӕхуыздӕр ӕви нӕ, уый азы кӕрон. О, фӕлӕ мӕнӕ Ибрагим афтӕ зӕгъы, уой кӕнын дӕр сӕ райдайдзынӕн. Зоныс ӕй, кӕм сӕ уой кӕндзынӕ, стӕй дын мӕнӕ нӕ Дигорайы ӕмныхасгӕнӕгимӕ уымӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрди, Дигора нӕ, фӕлӕ Заманхъуйлагӕн цы къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд, ома йӕ продукци кӕмӕн уой кӕна, уый нӕмайы нӕй. Дӕуӕн уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрдзӕн, куыд дӕм кӕсы? Рагацау дын ууыл ахъуыды кӕнын нӕ хъӕуы? Кӕм сӕ уӕй кӕндзынӕ, кӕмӕн сӕ уӕй кӕндзынӕ? Дуканитӕм дӕр сӕ дӕтдзынӕн. Нырма сӕ нӕма райдыдтай дӕттын? Ну, йӕ сӕ кӕнын байдтон, фӕлӕ сӕ нӕма райдтон. Роксана, дзырдӕн зӕгъӕм, уый хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ сымах баныхас кодтат, ӕмӕ уыдонимӕ уын уыдзӕни ӕмгуыстад, фӕхъомысджындӕр кӕндзыстут, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Ибрагим та сфӕлдыстадон куыст кӕны. Уый продукци уӕй кӕныны хъуыддаг та йӕ бизнес-планы хъуамӕ фыст уыдаид, нӕ? Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, нӕма бацархайдта, нӕ йын уайы, уӕд уыдонӕн дӕр ӕххуыс уыдзӕни? Йӕ проблемӕтӕ хъуамӕ зӕгъа ӕмӕ йын цы нӕ бон, уымӕй баххуыс кӕндзыстӕм. Иннӕ ведомствоты нӕхимӕ уыцы фарст цӕмӕй иумӕ алыг кӕнӕм, ӕрбахондзыстӕм, аныхас кӕндзыстӕм адӕймагимӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр нӕ бон бауа, уымӕй сын ныххуыс кӕндзыстӕм. Науи уӕм Ибрагим нырма фарстытимӕ ӕмӕ курдиӕттимӕ нӕма ӕрбацыди? Ну, нырма проблемӕимӕ не рбацыд. Ага. Хорз. Цыма мӕ фӕндыди афӕрсын, мӕнӕ нӕ фосдарӕджы тыххӕй Дигорайы нӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕрдӕбон дӕр ма йыл сдзырдтам, Рахизфарс районы фыццаг райдыдтой фос дӕттын, нӕ? Ӕмӕ, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, куыд у хъуыддаг ныртӕккӕ? Программӕйы чи архайы, уыдон фос сӕхӕдӕг равзарынц, ӕви сын ӕй министрад балхӕны, афтӕмӕй ӕрбаласы? Министрад сӕхирдыгӕй ӕхца радих кӕны. Ӕмӕ уӕдмӕ уыдон зонынц, кӕм ӕлхӕндзысты фос, куыд кӕндзысты, ӕмӕ балхӕнынц фос сӕхӕдӕг. Адӕм сӕ сӕхӕдӕг, бинонтӕ сӕ сӕхӕдӕг равзарынц? Равзарынц, фос балхӕнынц, фӕлӕ уый дӕр Ирне, мӕ бон уыцы фарстыл дзуапп нӕу. Контроль кӕнынц ӕви нӕ ӕмӕ цавӕр контроль? Зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарадон министрад. Гӕнӕн ис ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон министрадимӕ иумӕ уыдон исты, зӕгъӕм, бынӕттӕ сын бацамонынц, кӕцыты балхӕной фос, стӕй уыцы фос дӕр хъуамӕ уа ӕнӕниз, цӕмӕй уыцы хцайы фӕрӕзтӕ уӕгъды ма фӕуой. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр хъусдард цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ бӕлвырд куыд у, уый мӕ бон нӕу зӕгъын. Мыййагом хъазтимӕ рбацыдысты, сымахмӕ хъуамӕ цӕуой ӕви, зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ. Мӕнӕ нӕ фос, нӕ цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ цавӕр фос нӕм и, уый кӕнӕ рынчынтӕгӕнаг сты, кӕнӕ гӕрмыллӕг сты, ахӕм цаутӕ уыди? Ну, ӕз ӕй ахӕм цаутӕ ӕз нӕ зонын. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг дӕр нӕ комплексон лӕггӕдты центры кусджытӕ куыд ӕй зӕгъон, уыдон дӕр контроль кӕнынц. Ӕрбацӕуынц бинонтӕ ӕмӕ фенынц, куыд кусынц фосимӕ, дзӕбӕх ӕм зилынц. Зӕгъӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ фосы ӕнӕниз уа, фӕлӕ ӕвзӕр зылды тыххӕй ныннизджын и, гӕнӕн ис афтӕ дӕр уа. Мӕ уӕд райдианӕй куыд ӕй зӕгъон, райдианӕй уый никуыд базондзыстӕм. Фӕлӕ фос чи райста, уыдон зонынц, цы куыст кӕнынц ӕмӕ зилынц сӕ фосмӕ иттӕг хорз, уымӕн ӕмӕ уый у бирӕ бинонтӕн сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны мадзал. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зилынц фосмӕ дӕр. Фӕлӕ ну, фос уый удгас ӕмӕ алы хабӕрттӕ дӕр ӕрцӕуы, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр кусынц ӕмӕ кӕд уыцы проблемӕ уа, уӕд исты мадзӕлттӕ ссардзыстӕм баххуыс кӕнын. Арӕхдӕр адӕм цавӕр курдиӕттимӕ ӕрбацӕуынц, цӕимӕ сӕ кусын фӕфӕнды? Ибрагимы бамбӕрстам, йе ргом сфӕлдыстадмӕ аздӕхта, Дыгуры Дигорайы цӕрджытӕ фос дарынц, уӕртӕ заманхъуйлаг мӕргътӕ дары. Цы ма фӕфӕнды арӕхдӕр хъӕуккӕгты цӕуыл кусын? Ну, фылдӕр хъӕууон хӕдзарадон куыст кӕнынц. Чи фос дары, чи мӕргъты куыст кӕны, чи зӕххы куыст кӕны. Фылдӕр ахӕм мӕнӕ хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ. Ис дзы йӕ хойын, дзаумӕттӕ хойын кӕй фӕфӕнды, ахӕмтӕ дӕр алыхуызон. Ӕмӕ сӕ цы фӕфӕнды, уый сын раттут, сымах уыцы лӕггӕдтӕ сын раттут ӕмӕ сын уымӕй баххуыс кӕнут, цӕмӕй сӕ архайд фӕфылдӕр кӕной, фӕхуыздӕр? Мах радих кӕнӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Бизнес-планы фыст вӕййы, цы хъуамӕ балхӕной, уыдон сты, ӕрмӕст мӕнӕ бизнес-планы фыст цы ис, уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй уыцы, зӕгъӕм, материалтӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ӕлхӕд. Ӕмӕ сӕхӕдӕг зонынц, бизнес-планы фыст ис, цы хъуамӕ балхӕной. О, нӕ дӕ уымӕй фӕрсын. Ома, сымах сын нӕ фӕзӕгъут, нӕ, мын ацы къабазмӕ ма внал, уым дын махӕн нӕ бон баххуыс кӕнын нӕу. Ома йӕ кӕд фӕнды, зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнын, кӕд ӕй фӕнды хуыйӕджы куыст кӕнын, уӕд ын сымах нӕ, нӕ зӕгъдзыстут, фӕлӕ йын баххуыс кӕндзыстут ӕрмӕст йӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ куыд уой, афтӕ. О, Хорз, уӕд ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Роксана, ахӕм гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы цӕрджытӕ хъуамӕ администрацийы уылты сымахимӕ ныхас кӕной, ӕви сӕ бон у комкоммӕ ӕрбацӕуын министрадмӕ дӕр, ӕмӕ сын сымах администрацийы уылты ахизгӕйӕ, уыдонмӕ ӕргом ма здахгӕйӕ, сымах баххуыс кӕндзыстут уӕхӕдӕг? Сӕ бон у министрадмӕ ӕрбацӕуын, сӕ бон у социалон лӕггӕдты алы районы ис социалон лӕггӕдты комплекс, ӕмӕ сӕ бон у социалон лӕггӕдты комплексмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ уымӕн нӕ специалисттӕ зӕгъдзысты, цавӕр гӕххӕтт ӕрбахӕссын хъӕуы, баххуыс ын кӕндзысты ӕмӕ йын йӕ бизнес-планимӕ дӕр баххуыс кӕндзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрдӕбон загътай, фылдӕр хъӕуккӕгтӕ се ргом здахынц хъӕууон хӕдзарадмӕ, цӕхӕрадоны куыстытӕм. Фӕлӕ ма мах Дигорайы уӕвгӕ сымах руаджы ссардтам иу адӕймаджы, ӕмӕ уый та кӕны машинӕты куыст. Цы федтам, цы базыдтам, уымӕ бакӕсӕм. Йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уыцы адӕмӕн баххуыс кӕныны программӕ фыццаг кӕд бинонтӕн фос раттынимӕ баст уыд, уӕд ныр йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Программӕйы архайджытӕн байгом кӕнӕн ис алыхуызон куыстуӕттӕ. Зӕгъӕм, дигорайаг Цалиты Алан райдыдта машинӕтимӕ кусын. Ну, аци программи туххӕй фегъустон, адӕмӕн дан ӕхца раттиуайуонцӕ ма сӕ гъуддӕгутӕ бизнес кодтонцӕ, ка фонс ӕлхӕдта, ка ӕндӕр хабар. Ма бафарстон Маирбеги Адати, ма мин загъта, гъо, ӕнгъезуй искӕнун. Ма мӕ зӕгъун, аци гъуддаг скӕнун фӕндуй диагностикӕ инжекторни машинтӕн. Ма мин фенхус кодта, бизнес-проект мин скодта, ма мин ӕ добри скодтонцӕ. Ног азы размӕ Аланӕн социалон бадзырдмӕ гӕсгӕ радтой 250 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй сӕрмагонд дуканийы балхӕдта диагностикон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ январы кусынмӕ бавнӕлдта. Самозанятый зарегистрироваться скодтон ма алли мӕй дӕр отчет кӕнун, налог федун. Зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ ма дӕм министрад сӕ цӕст дарынц? О, ӕрбацӕунцӕ, ӕркӕсунцӕ куд косун, уой. Алан йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ архайы хӕдтулгӕтимӕ. Кодта сӕ цалцӕг, куыста шофырӕй, фӕстӕдӕр та йӕм сӕвзӕрд диагностикон куысты хицӕндзинӕдтимӕ базонгӕ уӕвыны хъуыды. Ахӕм нысанимӕ абалц кодта Мӕскуымӕ. Специально ахур скодтон, курстӕ фӕдтӕн. Мӕхе мын аци гъуддаг мин хабар фенхусӕй оборудование ба хабар хъазар ӕй, диагностическое оборудование ма уой фӕрци ӕхца райстон ма балхӕдтон ма косун райдӕдтон. Дигорайы Аланы размӕ ацы куыст ничи кодта. Сӕ хӕдтулгӕты уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ иууылдӕр цыдысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Ӕрыдонмӕ. Мӕ фӕрцы ӕндӕр районтӕ, ӕндӕр горӕттӕмӕ цӕун нӕбал фӕгъгъӕуй, сӕ машинӕ ку бацӕттӕ дӕр бацӕунцӕ ма сӕмӕ фӕккӕсун мӕ бон куд фӕууй, уотӕ. Алан фӕллойы лывтауы йӕ фырты дӕр. Биноныгӕй йын ӕрвылбон амоны йӕ дӕсныйады хицӕндзинӕдтӕ. Уӕдӕ йӕм фидӕнмӕ дӕр ис бӕлвырд нысантӕ. Йӕ куыстӕн ӕй фӕнды хи бокс ӕмӕ ног кусӕн ӕрмӕг балхӕнын. Ӕгкацаты Людмила Козаты Зауыр сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй-коммӕ-йӕн». Ахӕм диссаджы куыстыл фӕхӕст Алан Ибрагим, фӕлӕ ма мӕ дӕу дӕр фӕнды уӕддӕр афӕрсын. Загътай нын ӕй, пълантӕ вӕрыс дӕ размӕ, базыдтай ацы программӕйы тыххӕй. Бирӕгъзӕнджы ма цымӕ ацы программӕйы тыххӕй искӕй бафӕндид бацархайын, мыййаг, нӕ зоныс уыцы хабӕрттӕ? Кӕнӕ та дӕу дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ дӕу бафӕзмын никӕй бафӕндыди о хъӕуӕй? Мам афтӕ ничи ме рбацыд. Алкӕмӕн дӕр мӕ бон баххуыс кӕн, бацамонын. Ну, афтӕ. Кӕд фӕндыр. Мӕнӕу искӕмӕн фӕзӕгъыс дӕхӕдӕг? Ну, афтӕ никӕмӕн фӕзӕгъын, фӕлӕ. Мадам, куыд кӕсы ацы программӕйы тыххӕй адӕм нӕ уый фаг зонынц? Алчидӕр, ну, се ппӕт ӕвӕццӕгӕн нӕ зонынц, фӕлӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр зоной фылдӕр. Роксана, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, программӕйыл нырма ӕвӕццӕгӕн кусын хъӕудзӕни, цавӕрдӕр ног хӕйттӕ йӕм бахӕссын. Уӕ пъланы цы ис, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды ногдзинад дӕр ӕнаипп никуы вӕййы. Цавӕр хъӕндзинӕдтӕй мын уыд сымахмӕ ма бакусын сымахмӕ гӕсгӕ цӕуыл хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ бакусын, ну, кусынц уыцы кусӕм ныр дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕрӕй кӕнӕм, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа программӕйы бакусын. Ныр, зӕгъӕм, ис ивдзинад, ахӕм хорз ивдзинад нӕ пъланы ис, цӕмӕй ӕхцайы мадзӕлттӕ фӕфылдӕр кӕнӕм. Уыцы ивдзинӕдтӕ уыдзысты дыууӕ хайы: индивидуалон предпринимательты ӕмӕ хи куыст чи кӕны, уыдонӕн фӕфылдӕр уыдзысты 305 мины бӕрц. Ныр ӕппӕты стырдӕр бӕрц у 205 мины, нӕ? О, 205 мины. Хӕдзарадон куыст чи кӕны, уыдонӕн та уыдзӕнис 200 мины бӕрц. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз ивддзинад. Уый ног азӕй фӕстӕмӕ уыдзӕни уыцы хъуыддаг? Бӕрц ӕхца кӕд фӕфылдӕр уыдзысты? Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы. Тагъд рӕстӕджы. Ӕнӕуый программӕ та кусдзӕни махмӕ, кӕдмӕ уый дӕр ма нӕ зӕгъ? Программӕ кусдзӕни 2005 азмӕ. Нӕуый йын бирӕ дӕр нал баззади, ӕмӕ ацы азмӕ цы бӕрц нӕ сӕмбырд кодтат, цы контракттӕ нӕ бафыстат, уыдонмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ӕви ныридӕгӕн бӕрӕг сты, фӕлӕ нӕуый нырма ӕхца лӕвӕрд не рцыдысты? Нырма азӕн йе рдӕг рацыдис, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ иуылдӕр азы кӕронмӕ. сыххӕст кӕнӕм нӕ нысӕнттӕ. Хорз, Роксана, бузныг, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ цы фӕндтӕ сӕвӕрдтой, сӕвӕрдтат размӕ, уыдон ӕнӕзӕрдӕхудтӕй кӕй хӕст кӕндзыстут иууыл, мӕ уыл адӕм дӕр кӕй ууӕнддзысты, иууыл нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, Ибрагим, дӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Мах та фембӕлдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Къора Урсдоны ис ӕртӕ кувӕндоны. Уыимӕ дзы Хур-Хоры Лӕгты дзуары кувӕндоны. Лӕгты дзуарӕн цы цыртдзӕвӕн и, уый скодта зындгонд скульптор Езиты Сослӕнбег. Абон кувӕндонмӕ хъӕуы базилын ӕмӕ уыцы хъуыддагыл ауды хъӕуӕй рацӕуӕг Езиты Сослӕнбеджы ахуырдзау Мырзаты Сталин Таймураз. Абон у не студийы уазӕг. Дӕ изӕр хорз, Таймураз. Кӕйдӕр хорзӕх. Куыд рауади афтӕ ма ахӕм уӕвгӕ ахӕм егъау хъӕу дӕр нӕу, ӕмӕ дзы ис ӕнӕхъӕн ӕртӕ кувӕндоны. Сындзыхъӕуы мидӕг как Ирыстоны нӕ фыдӕлтӕ куыд куывтой раджы, афтӕ мах дӕр кувӕм. Ӕмӕ Сындзыхъӕуы мидӕг ис ӕртӕ кувӕндоны. Ну, уыдис дзы иу кувӕндон, Уастырджийы кувӕндон, кӕцы скодта Мамыкъаты Артем хъӕубыны. Ӕмӕ иумӕ куывтам ӕмӕ цыдыстӕм алы аз дӕр ӕм куывд кӕнӕм, ныр дӕр ӕм куывд кӕнӕм, ӕмӕ нӕхи фӕдзӕхсӕн хистӕрӕй-кӕстӕрӕй чи уыдон. Фӕлӕ йӕ уыцы куывддоны мидӕг мӕнӕн мӕ зӕрды уыди саразын, хъуыды кодтон Уастырджийы уӕлбӕхыл скульптурӕ. Мыл бирӕ ӕзты фӕстӕ вот бавнӕлдтон ӕмӕ сарӕзтон уыцы хабар. Ӕмӕ рауади, фӕлӕ дзы уыди хъӕндзинӕдтӕ йӕ архайдӕй ӕмӕ йӕ техникон ӕгъдауӕй дӕр. Ӕмӕ зӕгъын, мын сӕ куы баххуыс кӕнин, зӕгъгӕ, мӕ горӕтмӕ ахастам ӕмӕ уым скульптор там радыгай ӕвдыста мӕнӕ хъӕудзинад ис, цы дзы хъӕуы раивын ӕндӕртӕ. Мӕ чи цы загъта, чи цы загъта, фӕлӕ комкоммӕ ничи райста. Мӕнӕ ӕз саразон, зӕгъгӕ, ӕмбарын. Фӕлӕ уыдихӕм Суанты Саби, зӕгъгӕ, скульптор йӕхӕдӕг Суантӕй мӕздӕггаг ӕмӕ йемӕ бацыдыстӕм ӕмӕ йын табуафси кодтам. Раздӕр кӕмӕ бацыдыстӕм? Таймураз, уыйбӕрц лыстӕг хабӕрттӕ нын хъыгагӕн гӕнӕн нӕ уыдзӕни, мӕ сӕ иуылдӕр фехъусын кӕнон, кӕд бацыдыстут мӕ кӕм бацыдыстут, уый. Фӕлӕ мах абон сӕрмагондӕй дзурдзыстӕм, уӕвгӕ загъта йӕ, ӕртӕ кувӕндоны дзы ис, нӕ? Мах ныхас кӕндзыстӕм абон тынгдӕр хур-хоры лӕгты дзуары кувӕндоныл. Афтӕ нӕу? Дӕу бафӕндыди, цӕмӕй ӕргом тынгдӕр уымӕ аздӕхӕм. Аздахӕм. Цӕмӕ, уый дӕр ма нын зӕгъ, цӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы кувӕндонмӕ каст ӕрцӕуа тынгдӕр? Кӕцы кувӕндонмӕ? Хурхоры лӕгты дзуар. Хурхоры сӕры кувӕндонмӕ та мӕ уый тыххӕй фӕнды, ӕмӕ Едиты Сослӕнбег мӕн куы ахуыр кодта, уымӕ куы цыдтӕн, амыдта мын алцыдӕр. Ӕмӕ архайдтон йемӕ, фӕлӕ уже куы уӕззауи, уӕд загъта ӕмӕ мын фӕдзырдта афтӕ, Таймураз, цард цард у мӕ кӕронбӕттӕн ӕрхӕстӕг и, ӕмӕ цы уыдзӕн райсом, уый нӕ зонын, ӕмӕ мын ацы кувӕндон дӕуыл фӕдзӕхсын. Мемӕ суадз уӕгъд ӕмӕ дӕ цӕст дар, кӕсӕм ӕмӕ сыгъдӕг куыд уа, афтӕ. Мӕн цыма уыцы кувӕндон ахсджиаг цӕмӕ уыди? Уыцы кувӕндон та ахсджиаг уымӕн у, ӕмӕ уыцы Сослӕнбег цы композици сарӕзта, уыцы кувӕндоныл Уастырджийӕ, куыд мары, зӕдтӕ, иннӕ зӕдтӕ дуӕгтӕ уӕле кӕй скодта, уыдон скод мадымӕрӕн куыд ӕртыхта, уыдон баиу куыд баиу кодта йӕ дзыккутӕ, стод уыцы сылгоймаг, сылгоймаг уым хордта хъӕвхъуын дӕр, уый кӕй фервӕзын кодта, уый дӕр уым лӕууы мӕ уыцы композици сарӕзта ӕмӕ Мӕстау мӕ ахуыр ныккодта ӕмӕ мӕ бафӕдзӕхста, афтӕ, афтӕ кӕронмӕ мӕм кӕсӕг. Йӕ куыстытӕ дзы кӕй уыдысты, уый тыххӕй, нӕ? Нӕ уый та уыцы кувӕндонмӕ адӕм цӕмӕ фӕкувынц? Адӕм уыцы кувӕндон, уыцы кӕй скодта, ууыл ис Уастырджи карды цӕф. Ӕцӕгӕй. Ӕцӕгӕй, ныр дӕр уым. Мӕ йӕ чи федта, ӕцӕгӕй дӕр зӕгъыс, фӕлӕ. Адӕм. Ома лӕгты дзуар куыд ӕрцавта, уый федтой? Уый нӕ федтой, фӕлӕ куыд ӕрцавта ӕмӕ хъамайы цӕф ныр йӕ уӕрӕй йӕ куыд ӕрцагъта ӕмӕ хъамайы йӕ чи хуыз, уый дурыл и. Куыд ӕрлыг кодта, афтӕ. Ӕмӕ дзы чи рхаудти, уый та йӕм зӕххы. Ӕмӕ ссардтой уый фӕстӕ мӕ фӕдзырдтой мӕн ӕмӕ мын загътой, ам сараздӕ та, зӕгъгӕ. Уый адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ у, Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Хъуыдымӕ гӕсгӕ, ома йӕ уынгӕ кӕд нӕ фӕкодтой. Ныр нӕ уый иртасынмӕ хъавӕм, нӕ бамбарынмӕ, цӕгӕйдӕр цымӕ цы уыди мӕ куыд уыди, уӕд та цавӕрдӕр ӕрдзон хъуыддаг уыди, ӕрдзон фӕзынд. Фӕлӕ ер ды афтӕ зӕгъыс, лӕгты дзуарӕй ӕрцавта, зӕгъгӕ, уый цымыдисаг у, мӕнӕ цыдӕр диссаджы хабар. Адӕм йӕхи цӕстӕй чи нӕ фендзысты, ахӕм хъуыддаг, нӕ? Уӕвгӕ, дам, дзурынӕй фенын хуыздӕр у. Нӕ уацхӕссӕг дӕр уыди уым, Касаты Людмила операторимӕ схызтысты демӕ уӕлӕмӕ. Рагъмӕ бирӕ фӕцыдыстут, хурбон ӕмӕ тӕвдбоны цы федтой ӕмӕ цы систой, уымӕ та ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм. Незамантӕй нырмӕ мах нӕхи фӕдзӕхсӕм Хуыцау, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл. Ирыстоны зӕххыл ӕппӕтӕй фылдӕр кувӕндӕттӕ Лӕгты дзуарӕн ис. Сӕ иу у Хур Хоры Лӕгты дзуары кувӕндон. Уый ӕрбынӕттон Къора Урсдоны фарсмӕ бӕрзонд обауы тӕккӕ цъуппыл. Ацы табуйаг бынаты фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, фыццаг ирон скульптор Едзиты Сослӕнбеджы конд монументалон композици «Зайлагмар лӕгты дзуар». Сарӕзта йӕ 1942 азы. Сослӕнбегмӕ ацы куыст саразыны хъуыды куыд сывзӕрд, уый тыххӕй нын бӕстон радзырдта Мӕрзаты Таймураз, скульпторы ахуырдзау. Джеоргуыбайы бӕрӕгбон лӕгтӕ фӕцӕйцыдысты кувӕндонмӕ. Сослӕнбег уыцы рӕстӕг Хуыцауыл нӕма ӕууӕндыдис, ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн йӕ уайдзӕфӕй сӕ зӕрдӕтӕ асаста, уый, дам, цӕй бӕрӕгбон у, зӕгъгӕ. Уыцы хсӕв Сослӕнбегмӕ фыны йӕ урс бӕхыл лӕгты дзуар фӕзындис. Хорз лӕг, ды цӕмӕй зоныс, Хуыцау ис ӕви нӕй, адӕм цӕмӕ дызӕрдыг кӕныс? Кӕд ма дын Хуыцау ныххатыр кӕна, уӕд дзы хатыр ракур. Дыккаг бон Сослӕнбег йӕхиуӕттӕн ӕмӕ йе мхъӕуккӕгтӕн радзырдта йӕ фын. Сфӕнд кодта йӕхи сраст кӕнын ӕмӕ Лӕгты дзуары номыл исты скӕнын. Ссыдис ардӕм, ссардта ацы егъау дур ӕмӕ йыл фыдӕбонгӕнгӕ сарӕзта диссаджы композици. Дуры фарсыл ма нын Таймураз равдыста Лӕгты дзуары хъамайы цӕф дӕр. Уастырджи хъамай мӕнӕ йӕ фистон мӕнӕ хауй. Тардгай скъӕрт рахаудти. Уый та олом, уый та ӕртӕккӕ фендзыстӕм, уый та ӕз мӕхӕдӕг стон баральеф, Уастырджи бӕхыл бады мӕ куыд мары калмы афтӕ. Ӕфсадмӕ ацӕуыны размӕ Таймуразы Сослӕнбег сахуыр кодта дур лыг кӕнын. Бацамыдта йын цӕсгом, уӕнгтӕ, къӕхтӕ, уӕлӕдарӕс куыд кӕнгӕ сты, уый. Уӕдӕй абонмӕ Таймураз кӕны сфӕлдыстадон куыст. Зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй ирон адӕм аудой табуйаг бынӕттыл, фӕнды йӕ, цӕмӕй ма рох кӕной нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Ӕгкацаты Людмила Козаты Зауыр сӕрмагондӕй программӕ «Комӕй-коммӕ-йӕн». Федтам ӕй, Таймураз, уыцы кувӕндон нӕ, нӕ уый цымыдисаг скульптурӕ у. Уӕвгӕ Езиты Сослӕнбегы ӕрмдзӕф дзы зыны. Фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъ-ма мын ӕй, дӕ хорзӕхӕй, дӕу фӕндыди ӕмӕ нӕм ардӕм ӕрбацыдтӕ, цӕмӕй бӕлвырд курдиат ӕмӕ ныстуан фехъусын кӕнай Ирыстоны цӕрджытӕн. Цавӕр у дӕ курдиат ӕмӕ дӕ цы фӕнды фехъусын кӕнын, фӕхӕццӕ кӕнын адӕммӕ? Мӕ курдиат у цалдӕр сидын Къора цӕрӕг адӕммӕ, Къорайы адӕм. Уымӕ Къорайы адӕм сты уым йӕ разы. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ зилой ӕмӕ йӕм кӕсой, сыгъдӕгӕй кӕной, аивдзинад дзы уа. Ныр та хӕмпӕлы бын ссыдыстӕм, ӕртӕ федтат хӕмпӕлы бын фӕцис. Ӕмӕ Уый дын иу дыккагӕй та мӕнӕ фӕндаг. Фӕндаг дзы бӕрӕг нал и. Кӕуылты цӕуой, мӕнӕ горӕтӕй рацӕуынц, Ӕрыдонӕй рацӕуынц, ацырдыгӕй рацӕуынц, иууылдыгӕй. Хурыскӕсӕны чидӕриддӕр цӕуы, уыдон цӕуынц дӕллаг фӕрсты. Къора та уӕлеты ӕрбацӕуы ӕмӕ уӕлеты ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ йом мах цыдыстӕм ӕмӕ кӕуылты цӕуы дӕр нал зыдтам. Афтӕ схъамыл ис. Мӕ мӕ фӕнды сидын ӕз фыццагдӕр Къора Табуафси, кувӕг адӕм стут, уӕ разыйы, уӕ цӕстӕн дарут, сыгъдӕгӕй кӕнут, мӕнӕ бӕрӕгбон ӕрбацӕуы. Джоргуыбайы бӕрӕгбон, ӕмӕ та адӕм ӕрымбырд сты. Ӕндӕр аз сӕ сымбырд кодтой, загътон, скӕнӕм фӕндаг. Адӕм дзы чи ссӕуы, уыдонӕй чи рахауы, чи ӕмӕ йӕ къух асӕтты, кӕмӕн йӕ къах асӕтты. Ӕндӕр аз дзы мемӕ ацыди лӕг, дӕлӕ Беслӕныхъӕуккаг. Ӕмӕ ацыди уырдӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ куы рахауди уырдыгӕй, йӕ бӕхбӕттӕн басасти. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ хуымӕтӕг не сты. Ӕмӕ цӕмӕй уыдонмӕ уой, адӕм ас адӕм дӕр, ӕвзонг адӕм дӕр, кӕй фӕнды цӕуынмӕ, уыдон ӕдзӕстхизӕй ӕдасӕй хъуамӕ ссӕуой, ӕмӕ уый тыххӕй чи дын ӕз ӕрбамбырд уӕм. Таймураз, афтӕ зӕгъыс, ӕрбамбырд уӕм, фӕлӕ хъуыддагмӕ уый мидӕгимӕ дӕхӕдӕг дӕр бакуыстай, цӕмӕй уыцы зиу арӕзт ӕрцӕуа, уый нӕ? Бӕлвырд боныл баныхас кодтай, цӕмӕй ацӕуа автобус, нӕ? Афтӕ уыдзӕни хъуыддаг. Мама, уый, уый тыххӕй дӕр уӕд бӕлвырдӕй зӕгъ, адӕмӕн сӕ бон кӕдӕм у рбацӕуын, кӕд ӕмӕ цафон? Ага. Автобус радта, значит, мӕнӕ транспортный управление Министрад. Ирыстоны мидӕг, о. Ӕмӕ уыцы автобус ӕвдӕм числойы лӕудзӕни дӕлӕ горӕты куы рацӕуа Ӕрхонкӕмӕ, уӕд Ӕрхонкӕйы поворотӕй хонынц ӕмӕ йӕм фӕлӕууынц ӕмӕ йӕм дӕм бацӕудзӕн. Мӕ кӕд исчи дацӕут, машинӕ уыдзӕни йӕм бел рахӕсс, демӕ рахӕсс, кувӕггаг дӕр рахӕсс ӕмӕ йӕм бакувдзыстӕн ӕмӕ фӕндаг скӕнӕм нӕ кувӕндонмӕ ӕмӕ йӕм ӕдзӕсхизӕй цӕуой Ирыстонмӕ Пугӕ чи кӕны ӕмӕ Хуыцаумӕ чи йӕхи йӕ бинонты дӕр, йӕхи дӕр, йӕ кӕстӕрты чи фӕдзӕхсы, Хуыцауыл чи кувы, курын уӕ ӕмӕ рацӕут ӕмӕ уыцы хорздзинад скӕнӕм ӕмӕ фӕндаг скӕнӕм хур-хоры сӕр Уастырджимӕ ӕмӕ йӕм адӕм цӕуой ӕмӕ кувой ӕдзӕстхизӕй. Таймураз, цафон уыдзӕни, цал сахатыл ӕмбырд кӕнут? Фараст сахатмӕ йӕм машинӕ лӕудзӕни, фараст сахатмӕ. Иу иу сахат балӕудыстӕм ӕмӕ дӕс сахатыл хъуамӕ ацӕуӕм уырдӕм. Иу хатт ма йӕ уӕд фӕнысан кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн ӕвдӕм августы Ӕрхонкӕйы зылдӕй фараст сахатыл, райсомӕй фараст сахатыл лӕудзӕни автобусмӕ, цӕттӕ уыдзӕн сымах аласынмӕ, Къора-Урсдонмӕ, мӕнӕ кувӕндонмӕ базилын тыххӕй нӕ? Фӕндаг скӕнынмӕ. Фӕндаг скӕнын. Ныртӕккӕ ма нӕ режиссерты иу хатт ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой уыцы нывтӕ, кувӕндонмӕ куыд цыдыстут ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ ӕмӕ цы зын ссӕуӕн и, уый цӕмӕй равдисӕм иу хатты хорзӕхӕй режиссертӕй курын, уый иу хатт ма нын цы нывтӕ равдисут, мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ уынӕм. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай федтам, ахсджиаг цӕмӕ у ацы кувӕндон. Ӕрмӕст Езиты Сослӕнбег дзы йӕ скульптурӕ кӕй скодта, уый дӕр у ӕвӕццӕгӕн культурон хӕзна кӕй нымайӕм ахӕм хъуыддагыл. Уӕртӕ йӕ цы быруйӕ ӕрыхгӕдтат, уый дӕр бынтон аив нӕу, ӕмӕ уый дӕр ивд куы рцӕуид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон хорз дӕр уый уаид. Нӕуый дӕм фӕкӕсӕг адӕми, Таймураз, чи дын ӕххуыс кӕна ахӕмтӕ? Ахӕм фӕкӕсӕг адӕмӕн нӕй. Кӕд искӕй ӕрӕмбырд кӕнон, искӕмӕ бадзурын ӕмӕ исчи рацӕуа мемӕ, уыдон ацӕуынц ӕмӕ мӕн Сындзыхъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ уыдон рацӕуынц скъолайы директор значит мын баххуыс кӕны. Бамбӕрстон скъоладзаутӕ. Уӕртӕ дзы кувӕндоны уыди бирӕ ӕвгтӕ, бырӕттӕ, уыдон акалӕг сӕ нӕ вӕййы? Ӕз йӕм ӕрзылдтӕн, мӕ фехъуыстон уыцы бырӕтты тыххӕй, вагты тыххӕй, ӕмӕ дзы иунӕг авг дӕр быронӕй нӕ федтон. Мӕнӕ стъолыл цы ӕвгтӕ уыди, уыдон бырӕттыл нымад не сты? Стъол уыдон бырӕттӕ не сты, уыдон... Ӕвгтӕ? Ӕвгтӕ. Ӕвгтӕ сты, мын афтӕ лӕууынц, чи дзаг у, чи та ӕмбис у, ахӕм ӕвгтӕ стъолыл лӕууынц. Ӕмӕ уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕфснаинаг сты, афтӕ нӕу? Ӕмӕ уыдон айсын хъӕуы, сыгъдӕг хъуамӕ уа. О, ӕз дӕр уый кой кӕнын. Фӕлӕ дзы мӕнӕ куыд загътой, дӕлӕ мын Дыгуры районы лӕппутӕ загътой, мах уыдыстӕм уым ӕмӕ дуне ӕвгтӕ пырхытӕ ӕмӕ дам сӕ мах хӕссӕн зӕг ӕмӕ ӕрзылдтӕн йӕм ӕмӕ ӕз нӕ федтон уым авг, кӕд ӕндӕр искӕм уыди, Авг дзы нӕ федтон, цӕстытӕ дзы нӕ федтон, фӕлӕ дзы уыди стъолыл мӕн афтӕ ӕвӕрд цалдӕр авджы, кӕмӕй ӕрдӕг, кӕмӕй та ӕмбис, кӕмӕй та афтӕ. Нӕ уый кувӕндонмӕ базилын кӕй хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу, ӕмӕ канд уымӕ нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Ирыстон уый фыццаг кувӕндон нӕу, мӕнӕ афтӕ бафснайын кӕй хъӕуы мӕ базилын еумӕ. Таймураз, бузныг, абон нӕм дӕ зӕрдӕйы рыстимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, йе уый тыххӕй. Мӕ йӕ кӕй фехъусын кодтай, уыимӕ ма мах нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ ацы хуыцаубоны, ӕвдӕм августы, дӕ фарсмӕ чи рбалӕууа, уа, ахӕм адӕм фӕзындзӕни. Канд Къора Урсдонӕй ӕмӕ Хъарман Сындзыхъӕуӕй чи рацыд, уыдон нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕй бафӕнда уыдоны, нӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй. Афтӕ, афтӕ, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ рдӕбон дӕр ӕй загътам, хур хуры Хур хоры. Хур хоры лӕгты дзуары кувӕндонмӕ базилын хъӕуы, уӕ хорзӕхӕй, чи нӕ фӕзивӕг кӕна, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты ӕвдӕм августы фараст сахатыл Ӕрхонкӕйы зылдыл. Хурхоры сӕр Уастырджи, Хетӕджы Уастырджиимӕ ӕмгӕрджыты ӕмхъаруй. Хетӕджы Уастырджийӕн йӕ бӕрӕггӕнӕн йӕ уӕлӕйы хъӕд. Хурхоры Уастырджийӕн та йӕ бӕрӕггӕнӕн йӕ уӕлӕйы дур цӕф, йӕхи къухы цӕф. Уый тыххӕй Уый тыххӕй. Чидӕртӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ хӕстыдысты, мӕнӕ домбайтӕ, мӕнӕ йӕдтӕ, ӕндӕртӕ. Ӕмӕ уый гӕды ныхӕстӕ сты уыдон. Хорз. Таймураз, бузныг. Мах та хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ, ацы аз Уӕрӕсейы у адӕмон аивад ӕмӕ культурон хӕзнаты афӕдз. Нӕ бӕстӕйы 190 адӕмыхаттӕй фылдӕр и. Уыдонӕй алчидӕр ауды йӕ национ хӕзнатӕ ӕмӕ бындуртыл. Ахӕм хӕзнатӕ бирӕ ис Ирыстоны дӕр, фӕлӕ сыл дзурынӕй фӕстӕмӕ фӕхъӕуы аудын ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнын. Фӕндид нӕ, цӕмӕй ӕвдӕм августы къорд адӕймӕгтӕ иудзинад равдисой ӕмӕ ӕмбырд уой Къора-Урсдоны кувӕндонмӕ базилын тыххӕй. Хорз хъуыддӕгтӕ адӕмыхаттӕн тыхдӕттӕг сты. Афтӕмӕй амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.